Bonjour, bienvenue au Pause Poésie de la Maison pour tous de Chadrac, diffusée également sur les ondes de FM 43. Une pause poésie, c'est un moment dédié au partage de textes poétiques que nous aimons, dans un lieu dédié, la médiathèque de la Maison pour tous de Chadrac. On apporte les textes qu'on a envie de lire, on apporte aussi quelque chose à boire et à manger quand les conditions sanitaires le permettent. En cette période de confinement ou de semi-confinement, les pauses poésie ne peuvent pas avoir lieu en direct et elles sont remplacées par l'enregistrement que vous entendez à présent. Au sein des pauses poésie, on dit les textes des personnes, des poètes qu'on aime, et on a aussi le droit d'apporter ses propres textes pour les faire partager. Il m'arrive donc aussi de lire mes propres textes, et aujourd'hui, ce sera un poème qui s'intitule « Célébration ». Et qui est particulièrement dédié à la lutte contre la réintoxication du monde et contre les projets qui abîment notre monde. Célébration. Tout ce qui n'a pas de valeur peut être détruit. Et ce qui n'est pas célébré n'a pas de valeur. C'est donc un devoir de célébrer ce qui doit être sauvé. Je crois au pouvoir de la célébration. Les bonnes destructions se font dans le silence. Le silence de ceux qui détruisent. Le silence de ceux qui laissent faire. Alors chantons, déclamons, dessinons et peignons, dansons ce qui doit être sauvé. Chantons les abeilles sauvages et nourricières. Déclamons, un par un, les arbres généreux. Dessinons les prés vivants et peignons les animaux. Dansons les vieux chemins sous les pas des chevaux et des femmes, les vieux chemins des hommes et leurs murets complices. Nous ne nous lasserons pas. Nous dirons, un par un, les fruits noirs de la ronce. Nous guetterons la martre et le hérisson brun. Nous prendrons dans nos mains les blés de l'ancien monde et nous les sèmerons. Nous ne nous lasserons pas. Nous dirons la rudesse du pays de nos mères, la puissance des herbes qui soignent, le secret des ruisseaux. Nous avons notre langue. Nous avons notre langue d'amour qui parcourt les vallées, qui vante les plateaux, qui courbe doucement le sommet rond des sucs. Nous ne nous lasserons pas. Nous dirons tout ce qui est beau. Nous ne cacherons rien. Nous mettrons sous les yeux des hommes tant de beauté de notre monde que plus un seul n'aura le cœur de l'abîmer. Quel amant peut jamais balafrer son aimé? Et nous proclamerons l'âge de la merveille, qui est celui des cœurs ouverts sur la beauté d'ici. Nous ne nous lasserons pas. Chloé Landry. Aujourd'hui, encore un poème contre la réintoxication du monde. Celui-ci s'intitule « Déviation ». Il est signé La Haute-Loire. Tout au milieu de moi, sur cette ligne exacte où je suis moi, du sommet de mon crâne au creux de mon nombril, il pousse une forêt. Des aulnes, des frênes, les derniers du pays. À la verticale de leur cime monte un milan royal qui ne se soucie pas des plans tracés par l'homme. Il chasse et ses petits sont bien nourris. Tout au centre de moi, comme une grande éponge, s'étend la zone humide. Et mon ventre foisonne, mon ventre encore sauvage, de plantes méconnues et d'animaux secrets. Autour de ma colonne, la loutre joue, se cache et plonge. La loutre douce, que personne ne touche. La loutre libre à l'abri de mes côtes, qui vibre. La loutre joie de vivre. Je ne sais pas encore très bien le monde qui m'habite. Buxbomie verte et digitale, écrevisse à pied blanc, ou limace élégante à la robe dorée. Le vertigo strié ciselant sa coquille,
si petit que je ne le vois pas. Prairies humides, lits de ruisseaux et sources, à l'heure où les sols crèvent, plus secs que de vieux os, je porte encore en moi des écrins scintillants, quelques trous de verdure où chantent des rivières, le roudès, le truisson, qui courent sans rudesse et bruissent de poissons. Bientôt s'allongeront le long de mes entrailles les cadavres choisis. Les gravats boucheront mes vaisseaux délicats. Personne n'aura vu partir les chauves-souris. Bientôt, là où j'étais toute droite en moi-même, souveraine, je serai lacérée par le tranchant d'un S, suant, dégobillant son immonde poussière, salie, poisseuse de mon sang, orpheline des plantes et des beaux animaux. Oui, vous irez plus vite. Et vous irez ailleurs, loin. Tout le monde s'en ira loin, vite. Personne ne viendra, car il n'y aura en moi plus rien de beau à voir. La Haute-Loire. Aujourd'hui, dans la série des poèmes contre la réintoxication du monde, un poème qui s'intitule « Les sorcières du chemin ». Ce pays est si beau qu'on ne peut l'inventer. Ses merveilles. Il résonne autour du corps. Il souffle. Il façonne les pas du marcheur et jusque à ses songes. Point d'ailleurs, quand ici est si fou qu'on peut le recreuser sans en trouver la fin. Ce pays est voix, voix, polyphonie tenace. Il chante dans sa langue l'éternel chant des autres jours. C'est un pays de rêves solides, de basalte puissant et de terre nourrissante pour la faim des hommes. Si vous n'entendez pas sa voix, c'est que vous êtes mort déjà au champ de la beauté, perfusé de machines qui vivent à votre place. Écoutez, écoutez le chemin sous les pas du marcheur, sous la marche des siècles. Écoutez la fraternité des anges avec l'humus, avec la terre. Écoutez la voix des sorcières qui parlent pour la terre. Si vous touchez à notre rêve, vous ne dormirez pas tranquille. Si vous touchez à notre rêve, vous n'aurez plus jamais de sommeil paisible. Vos enfants tomberont sous d'étonnantes armes, forgées par vos seules mains, vos propres mains. Si vous touchez à notre terre, vous ne dormirez plus. Ce pays est si beau qu'on ne peut l'inventer. Notre sang pour toujours coule dedans ses veines. Si vous le lacérez, c'est notre sang qui coule. Et nul de vous n'est prêt à en payer le prix. Ce pays est si beau. Cela devrait suffire.